Grande neuvaine à Saint Valentin de Terni. Fête le 14 février. Très chers priants, abonnez-vous et activez la petite cloche pour suivre toutes mes vidéos de prière de ma chaîne Coccinelle de Dieu. Information et histoire. Le latin étant la langue à l'époque où saint Valentin vivait, j'ai choisi de faire les prières de base en latin. Saint Valentin est le patron des amoureux, de l'amour et du mariage. Il intercède aussi bien pour les célibataires que pour les fiancés, les jeunes couples ou même les couples déjà mariés. Il est tout à fait possible de prier saint Valentin pour d'autres personnes que vous, même non croyantes. Il suffit de citer le ou les noms de la ou les personnes de votre intention de prière en précisant la raison de votre prière. La fête de Saint Valentin est très populaire en Italie, en particulier à la basilique San Valentino à Terni, dans la région de l'Ombrie. La neuvaine à Saint Valentin se prie particulièrement du 5 au 14 février, mais également tout au long de l'année. Saint Valentin est un prêtre martyr qui a vécu à Rome au IIIe siècle, à l'époque de l'empereur Claude II le Gothique. Cet empereur avait en horreur les chrétiens jusqu'à en interdire les mariages, sous prétexte qu'il avait besoin d'innombrables soldats pour les envoyer en guerre. L'empereur a été informé que Valentin mariait en secret des jeunes couples, ce qui lui coûta son emprisonnement. Durant sa captivité, il rencontre la fille de son geôlier, aveugle de naissance, nommée Julia, avec laquelle il entretiendra une relation amoureuse. Lors de ses visites, Julia lui demandait de décrire le monde tel que le voyait Valentin. Par amour pour lui, elle lui apportait à manger tous les jours jusqu'à tard en soirée. Puis arriva un soir où, selon les dires de la tradition, un miracle se produisit. Certains témoins rapportent avoir vu une lumière vive et forte passer à travers la fenêtre de sa cellule. Suite à cet événement, Julia déclara avoir recouvert la vue, stupéfaite : « Maintenant je vois, je vois le monde tel que vous me l'avez décrit, Valentin. » Selon le livre La Légende dorée, le miracle parvint à convertir toute la famille de Julia pour honorer la mémoire de Valentin. Claude II, n'appréciant guère ce genre d'événement, ordonna sur le champ l'exécution de Valentin. Le jour de son exécution, le 14 février 269, Valentin est roué de coups par des légionnaires romains, puis mis à mort par décapitation sur la voie publique Flaminia. Quelque 50 années plus tard, le pape Jules Ier érigea sur la Via Flaminia une église en l'honneur de saint Valentin. Julia planta un amandier près de la tombe de Valentin. Depuis ce jour, l'amandier est un arbre symbolique de l'amour. Plusieurs prêtres Valentin sont morts en martyrs au nom de Jésus-Christ, mais c'est l'histoire de ce saint prêtre dont les reliques reposent à Terni que l'on retient. C'est le pape Gélase Ier en 495 qui officialise dans la liturgie catholique la fête de saint Valentin le 14 février, jour de la mort de trois saints martyrs. Le pape Alexandre VI, en 1496, attribue à saint Valentin le titre de saint patron des amoureux. Les reliques de saint Valentin sont exposées dans plusieurs coins d'Europe, mais la basilique de Terni est le lieu qui popularise le plus le culte de saint Valentin dans l'Église catholique pour la protection des couples, des fiancés, des mariés. Neuvaine. Prière pour obtenir la protection de saint Valentin de Terni. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ô notre patron, saint Valentin, que tu étais un exemple de vertu dans la vie, pasteur vigilant, père des pauvres et martyr de Jésus-Christ. Maintenant que vous résidez glorieusement au ciel, aidez-nous avec votre protection céleste, et nous vous supplions humblement d'intercéder pour nous auprès de notre Seigneur Jésus-Christ, en la compagnie de notre Sainte Mère de Dieu, la Vierge Marie, l'Immaculée Conception. Protégez notre ville qui abrite nos familles, pour que tout malheur en soit enlevé et que la bénédiction de Dieu y réside, ainsi que la paix fraternelle et la foi de Jésus-Christ. Portez votre regard miséricordieux sur les jeunes, qui attendent de vous aide et protection. Obtenez-leur la grâce du discernement nécessaire, l'engagement sérieux dans le chemin entrepris et le respect mutuel. Donnez à nos familles l'amour de Jésus-Christ pour qu'elles sachent rendre grâce à Dieu dans la joie. Et lorsque nous nous trouverons en difficulté, pardonnez-nous dans notre faiblesse, et toujours soutenez-nous dans la fatigue de notre chemin chrétien qui nous conduira à la vie éternelle dans le royaume de Dieu. Saint Valentin de Terni, priez pour nous afin que nous soyons rendus dignes des promesses de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Récitez trois Gloria en latin, français et italien. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Premier jour. Commençons par le Credo en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum Filium Iesus unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Prière du premier jour. Seigneur, daigne envoyer ton esprit de lumière et d'amour sur les jeunes que tu appelles au mariage et qui sont maintenant dans l'attente de rencontrer celle, celui qui sera l'élu de leur cœur et que tu leur destines en vue d'une union heureuse, féconde et fidèle. Saint Valentin, défenseur de l'amour et du mariage, intercède pour nous, intercède pour moi. Amen. Faites votre demande. Saint Valentin, priez pour nous, pauvres pécheurs. San Valentino, prega per noi poveri peccatori. Sanctum Valentinus, ora pro nobis. Récitez une dizaine de chapelets en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Saint Valentin, tu as risqué et offert le sacrifice de ta vie pour bénir les mariages des jeunes chrétiens. Veille et protège les fiancés, les couples. Amen. Notre-Dame, Reine et Mère des foyers, nous te les confions. Amen. Deuxième jour. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium Iesus unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam Catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Prière du deuxième jour. Seigneur, daigne envoyer ton esprit de lumière et d'amour, de conseil et de force sur les jeunes fiancés, afin qu'ils prennent conscience de l'importance du sens profond du temps des fiançailles, temps de la préparation sérieuse du mariage. Saint Valentin, défenseur de l'amour et du mariage, intercède pour nous, intercède pour moi. Amen. Faites votre demande. Saint Valentin, priez pour nous, pauvres pécheurs. San Valentino, prega per noi poveri peccatori. Sanctum Valentinus, ora pro nobis. Récitez une dizaine de chapelets en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Saint Valentin, tu as risqué et offert le sacrifice de ta vie pour bénir les mariages des jeunes chrétiens. Veille et protège les fiancés, les couples. Amen. Notre-Dame, Reine et Mère des foyers, nous te les confions. Amen. Troisième jour. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium Iesus unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Prière du troisième jour. Seigneur, daigne envoyer ton esprit de lumière, d'amour et de sagesse sur les jeunes époux, qu'ils comprennent et réalisent bien l'importance et le sens profond de leur engagement définitif et s'emploient chaque jour en s'aidant et en se soutenant à le réaliser pleinement, dans le respect, la sincérité, la générosité, l'amour. Saint Valentin, défenseur de l'amour et du mariage, intercède pour nous, intercède pour moi. Amen. Faites votre demande. Saint Valentin, priez pour nous, pauvres pécheurs. San Valentino, prega per noi poveri peccatori. Sanctum Valentinus, ora pro nobis. Récitez une dizaine de chapelets en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Saint Valentin, tu as risqué et offert le sacrifice de ta vie pour bénir les mariages des jeunes chrétiens. Veille et protège les fiancés, les couples. Amen. Notre-Dame, Reine et Mère des foyers, nous te les confions. Amen. Quatrième jour. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium Iesus unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Prière du quatrième jour. Seigneur, daigne envoyer ton esprit de lumière et d'amour sur les jeunes foyers où s'annonce l'éclosion d'une vie nouvelle. Qu'ils soient heureux, reconnaissants de la grandeur de cette participation à ton œuvre de créateur. Qu'ils s'en réjouissent, te rendent grâce de cette merveille et vivent ces quelques mois dans l'attente émue, heureuse et sereine. Saint Valentin, défenseur de l'amour et du mariage, intercède pour nous, intercède pour moi. Amen. Faites votre demande. Saint Valentin, priez pour nous, pauvres pécheurs. San Valentino, prega per noi poveri peccatori. Sanctum Valentinus, ora pro nobis. Récitez une dizaine de chapelets en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Saint Valentin, tu as risqué et offert le sacrifice de ta vie pour bénir les mariages des jeunes chrétiens. Veille et protège les fiancés, les couples. Amen. Notre-Dame, Reine et Mère des foyers, nous te les confions. Amen. Cinquième jour. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium Iesus unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Prière du cinquième jour. Seigneur, daigne envoyer ton esprit de lumière, d'amour, de conseil et de sagesse sur les jeunes parents, qu'ils s'efforcent de remplir au mieux leur tâche de parents chrétiens, chargés et responsables de la formation, de l'éducation des enfants que tu leur as accordé de mettre au monde et que tu leur as confiés pour les conduire sur le chemin de la vie. Saint Valentin, défenseur de l'amour et du mariage, intercède pour nous, intercède pour moi. Amen. Faites votre demande. Saint Valentin, priez pour nous, pauvres pécheurs. San Valentino, prega per noi poveri peccatori. Sanctum Valentinus, ora pro nobis. Récitez une dizaine de chapelets en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Saint Valentin, tu as risqué et offert le sacrifice de ta vie pour bénir les mariages des jeunes chrétiens. Veille et protège les fiancés, les couples. Amen. Notre-Dame, Reine et Mère des foyers, nous te les confions. Amen. Sixième jour. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium Iesus unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Prière du sixième jour. Seigneur, daigne envoyer ton esprit de lumière, d'amour, de conseil et de force sur les époux en butte aux difficultés, aux épreuves. Aide-les à voir clair, à chercher avec foi et confiance la solution, le remède. Soutiens-les par ta grâce. Saint Valentin, défenseur de l'amour et du mariage, intercède pour nous, intercède pour moi. Amen. Faites votre demande. Saint Valentin, priez pour nous, pauvres pécheurs. San Valentino, prega per noi poveri peccatori. Sanctum Valentinus, ora pro nobis. Récitez une dizaine de chapelets en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Saint Valentin, tu as risqué et offert le sacrifice de ta vie pour bénir les mariages des jeunes chrétiens. Veille et protège les fiancés, les couples. Amen. Notre-Dame, Reine et Mère des foyers, nous te les confions. Amen. Septième jour. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium Iesus unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Prière du septième jour. Seigneur, daigne envoyer ton esprit de lumière, d'amour, de sagesse et de conseil sur les foyers exposés à la désunion, tentés par la rupture. Donne-leur de penser à toi, de comprendre et de croire que ta grâce peut les aider, les sauver, s'ils le désirent vraiment, avec sincérité, patience et miséricorde. Donne-leur la volonté de rester fidèles à leur engagement. Saint Valentin, défenseur de l'amour et du mariage, intercède pour nous, intercède pour moi. Amen. Faites votre demande. Saint Valentin, priez pour nous, pauvres pécheurs. San Valentino, prega per noi poveri peccatori. Sanctum Valentinus, ora pro nobis. Récitez une dizaine de chapelets en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Saint Valentin, tu as risqué et offert le sacrifice de ta vie pour bénir les mariages des jeunes chrétiens. Veille et protège les fiancés, les couples. Amen. Notre-Dame, Reine et Mère des foyers, nous te les confions. Amen. Huitième jour. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium Iesus unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Prière du huitième jour. Seigneur, daigne envoyer ton esprit de lumière et d'amour à ces foyers frappés par la maladie, les épreuves physiques, matérielles et morales. Aide-les à tenir bon, malgré tout. Suscite auprès d'eux des aides généreuses. Soutiens-les sur le chemin difficile de la vie qu'il nous faut tous parcourir, mais qui conduit vers toi, vers le bonheur que tu promets à ceux qui te font confiance. Saint Valentin, défenseur de l'amour et du mariage, intercède pour nous, intercède pour moi. Amen. Faites votre demande. Saint Valentin, priez pour nous, pauvres pécheurs. San Valentino, prega per noi poveri peccatori. Sanctum Valentinus, ora pro nobis. Récitez une dizaine de chapelets en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Saint Valentin, tu as risqué et offert le sacrifice de ta vie pour bénir les mariages des jeunes chrétiens. Veille et protège les fiancés, les couples. Amen. Notre-Dame, Reine et Mère des foyers, nous te les confions. Amen. Neuvième jour. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium Iesus unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Prière du neuvième jour. Seigneur, daigne envoyer ton esprit de lumière, d'amour et de force aux foyers frappés par le décès du conjoint ou d'un membre de la famille. Sois auprès de ceux qui restent dans le chagrin et les larmes pour leur redire le sens de la vie ici-bas. Donne-leur de continuer leur chemin dans la foi, la confiance, l'espérance de se retrouver heureux pour toujours auprès de toi. Saint Valentin, défenseur de l'amour et du mariage, intercède pour nous. intercède pour moi. Amen. Faites votre demande. Saint Valentin, priez pour nous, pauvres pécheurs. San Valentino, prega per noi poveri peccatori. Sanctum Valentinus, ora pro nobis. Récitez une dizaine de chapelets en latin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Saint Valentin, tu as risqué et offert le sacrifice de ta vie pour bénir les mariages des jeunes chrétiens. Veille et protège les fiancés, les couples. Amen. Notre-Dame, Reine et Mère des foyers, nous te les confions. Amen. Prière de remerciement de grâce à saint Valentin de Terni. Ô mon puissant protecteur, saint Valentin de Terni, qui était dans la vie exemplaire de toutes les vertus, saint patron des amoureux, père des pauvres et martyr de Jésus-Christ, je vous remercie infiniment de m'avoir bien entendu et de m'avoir aidé avec votre protection céleste. Veillez à ce que mon cœur suive le chemin des vertus qui l'honorent et fuie celui des vices qui le dégradent devant Dieu et les hommes. Protégez notre chère ville qui abrite nos familles, afin qu'en elle, débarrassée de tout malheur, résident les bénédictions de Dieu, la paix fraternelle, la charité chrétienne et la foi vivante de Jésus-Christ. Vous êtes très puissant. Accordez donc que, comme je vous honore maintenant sur la terre, je puisse venir avec vous au ciel pour chanter à Dieu sa miséricorde éternelle. Amen. Récitez trois Gloria en latin, français et italien. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.